Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Oha menyadi selamat pagi menyadi begulai enggau RTC pagi hari minggu menyadi au haha semilan ari bulan lapan nyamai dikelai kitai taun 2020 ngambi ke bisi didinga bala anak serak uchu ambu kitai ila au tu maya RTC nyebut utai tu pia ku jaku huhuhu nadai ngawa nama berita menyadi udah dani kita au aaa aku udah ngampua udah makai mi terima kasih menyadi laban kita semampai ngagai channel aku. Seraya ke kitai ke diau baka ke pagi tu. Haa. Enti kitai ninga ba intro tu tadi asai ke ninga ensera menyadi nama kebuah baka nya enda ngawa aku tau ngena intro nya menyadi laban tu endang bekait enggau ensera ke kala ditusi aku. Nyadi utai ke ka dipekongsi ke aku pagi tu menyadi laban suba kala aku ngenang orang ke bemimpi betemu enggau Bala orang Panggau sepemudah aku ke nusi ensera tu menyadi mayuh. Bisi nya betemu enggau emparan nyabur sebayan bisi mega menyadi. Asai ke mimpi meda nyabur iya terebai mega bisi sida ke imbok. Amat ke enda menyadi nya tepanggai ba sida iya. Aku ukai munyi ku aku ukai ngari ke sapa-sapa ukai ba bidang aku utai ke baka nya. Reti nya tadi kita bisi uhh. Siti agi deria kenda sebaka enggau orang. Ulih sampai ke dalam mimpi menyadi. Aaa. Aku ke ngaga ensera enda pemimpi. Untung kita menyadi ulih meda nya taja petu ensera ditempa kitai tang kita baka ke meda nya amat. Ukai semuti ninga. Nyadi ke sekali tu menyadi bisi deh siku kaban kitai sama enggau kami ba group RTC WhatsApp Ensera enggau Jerita Tuai. Lalu iya mega udah bekunsi enggau bala berapa iku dalam group WhatsApp pia mega nyengkaum aku empu. Dia deh iya madah kediri empu menyadi bisi kenyam. Nyadi kenyam itu tadi tetemu lalu ulih meda mua benang emas enggau selampai ngian. Menyadi aku geli ati menyadi ukai nama, ukai ketawa ketegal ke mimpi de nya uhh kati ku kitai menyadi enda pechaya ke nya enda. Tang aku ketawa ketegal nya meh utai nya tai nyelai bekenya. Nah laban watak tu tadi ditengkebang digaga tang nyadi Watak tu tadi ulih tama dalam mimpi kita ke ninga. Nyadi iya madah iya ukai entu tak tenya endar munyi ku iya tang mah. Enda nemu bekeni ku utai nya ulih tama dalam mimpi aku pia ku jaku laban ba tusun sera nyandau menyadi maya nya betachah. Nya alai iya tu tadi beketu cherita iya. Ninga ba serentang nya ba tusun ke berapa aku enda ingat. Bisi iya nyebut. Nyadi telipon tadi gali seduai melaki bini tadi nyadi telipon tadi engkah data pala agi idup telipon nya pia ko jaku. Nya alai sepengudah nya menyadi nyunda berasai da tudah lelap mata telipon jelak kia bejaku menya munyi kediri nyunda da dinga tang meh menyadi utai nya tadi terlalu tama dalam mimpi iya nya. Betemu ngundu benang mas cute amat pia ko jaku leka jaku menyadi au aku ngunja nginjau cute gamal endu benang mas lalu burak pia da padah ke iya menyadi bediri ba tulang perabung da peda iya lalu selampai ngian mega amat bajik nyadi meh nya iya asai ke nyadi serinau hahaha pelaba aku ketawa ninga aku nusi tu. Nyadi iya tu tadi nyuasai ke iya ke enggau orang beperang enggau orang belaya dalam cherita nya menyadi nyua ke buluh tudah rumping ngagai tudah endu benang. Nya iya madah endu benang tu buluh tu kena tu kena pia ku jaku enda mengkechit di pia ku endu benang mas bejaku nguya ari tulang perabung. Nya meh maya nya menyadi iya ngasai ke terimpu ke nyadi serinau. Eh geli ati ku menyadi nya. Ulah kitai. Laban kitai rindu ke ensera utai nya nyu tama mimpi kitai menyadi au. Ha. Nya iya baka nya. Nya alai nyu mengkechit iya ku iya dalam mimpi tu tadi deh menyadi ngagai tulang perabung. Nyua nyua ke buluh tu tadi buluh rumping. Ingat kita rumping menyadi ba ensera rumping iya ke bisi buluh kuning deh. Kedebai ari menua Pengulu Jaying. Nya ke desuak ke iya ngagai indu benang. Lebuh ke nyua ke nya jari ke nyitul-nyitul baka nya menyadi majak ngumbuk benang mas ngena buluh nya pia ku jaku tesitul ke laki iya ke gali ba tisi. Nya melaki tu tadi tekenyit. Nyepi bini diri empu ke nyitul-nyitul iya tadi degerak iya oh nama deh wai pia ku jaku. Nya mah laki iya nya tadi ngerak akai. Ngumba ne menyadi ti laki enda ngerak iya enggau orang beperang mega tudah. Tang laban ke naka nya kati ku da. Tang menyadi betuah amat di. Laban nuan ulih ngambar ke utai nya dalam mimpi meda tubuh endu benang mas dalam mimpi. Kami tu semua semina ninga cherita iya menyadi au baka aku tu nini nemu bemimpi. Taja pan aku ke nusi nya. Imaginasi aku semina ulih meda dalam untak enggau ati aja menyadi nyadi ngenuan depeda dalam mimpi nyengenda dalam mimpi betubuh depeda dia di betuah lalu beruntung mega menyadi watak ke ditengkebang nya taja pan ditengkebang tang ulih dipeda di ngena imej imej maya dalam mimpi munyi ku orang ulih nyadi mensia dalam mimpi dipeda di. Terima kasih mega menyadi ngagai di laban un uhh nyukung ensera danji Panggau Libau tu hari suba nyentuk ke diatu. Nya alai iya ke ba kenang aku tu menyadi ba runding aku mimpi kita nya taja pan iya enda amat enda nyata baka dunya mensia ke dipeda mensia menyadi tang nya chukup amat nyadika pengingat laban kita rindu ke ensera tu. Nya alai iya nyu tama mimpi menyadi au. Ha. Baka nya, ku iya. Bisi mega menyadi iya ke inbox aku ba Facebook bisi siku lelaki. Iya madah ke diri empu berandau enggau Pengulu Nyimbang. Asai ke terebai aku cikgu meraka tasik. Pia ku jaku iya menyadi. Nyu asai ke aku enggau orang ngelawa pulau ke endur sida Pengulu Nyimbang amat manah pulau nya cikgu. Manah pulau nya. Rumah panjai mega bekenya pia ko cherita iya. Ha. Ngelala di Pengulu Nyimbang ke peda dalam mimpi pia ko aku ke nanya iya menyadi dalam Facebook enggai ku screenshot mandang ke ditu. Kasih ke tudah. Laban aku sigi nyaga menyadi privacy sapa-sapa nya alai anang nangi enti kita nusi utai ngagai aku. Sigi enda dapadah ka aku nama, sigi enda dapadah ka aku enda di screenshot ku ngapa, enda dapadah aku agai orang bukai mega nama ke bendar kita menyadi anang irau. Kunsi ka aja nama utai ke udah ulih kita sekumbang ke ninga ka aku bensera ba Danji Panggau Libau. Nya mah utai ke nyadi dalam pengidup sida tu menyadi sekumbang sida ke ninga ensera. Lalu siku mega menyadi madah ka aku Indu ari Sibu iya ninga lagu Danji Panggau Libau. Lebuh iya ke pulai ari pasar ka pulai ngagai Sungai Mirah laban nya pusat bandar ngagai Sungai Mirah menyadi ninga lagu Danji Panggau Libau. Laban dalam kereta nya tadi ulih disambung ke bluetooth. Ke nya meh kitai nyebut ne menyadi ari telefon iya masang youtube tu tadi ngena bluetooth. Ngagai sistem audio ba ba kereta nya. Demain iya nya pia deh ko jaku. Asai ke bisi orang enggau iya duduk de belakang kereta. Tak munyi ku iya enda ngasuh iya geli tang bekeni ko madah ku nyadi iya iya ke madah ke nya tadi ne ti iya empu bisi nemu iya nusi. Tak rindang asai pia ko jaku. Asai ke bisi orang sama enggau ninga nya tadi taja nadai orang. Nya. Nya meh iya tu tadi lebuh ke deriba iya tesebut munyi tu. uhh manah lagu RTC tu neh ku iya. Asai ke ka berandau enggau orang ke belakang muto nya tadi kereta nepan enggau iya iya ngena kereta nama padah iya sehari nya Myvi nya. Sistem audio nya. Manang iya menyadi au maybe baru nya nama enda nemu. Laban aku ke sehari nya aku nyau enda tetemu ke whatsapp nya agi mayuh amat whatsapp menyadi nya alai ba inbox facebook mega baka nya nyunggai aku scroll utai nya. Chukup meh nyadi ke pengingat ke dipadah kita ngagai aku. Nya alai nyentuk ke ke datai di rumah ku iya madah menyadi iya ke ninga lagu nya tadi enda berasai. Pansut iya ari kerita udah nya tama ke rumah baru iya ngasai ke diri empu bisi bejaku. Ngingat ke diri empu ke bisi bejaku asai ke berandau enggau orang ke nepan da belakang. Lebuh maya iya ba kerita ku iya enda iya berati ke diri empu tebejaku kediri. Nyelai endar ke nya ne menyadi aaa kitai enda nemu macham sagam macham mega peragam kitai karya kitai segi baka nya. Ba siku siku penatai utai nadai sama. Nya alai menyadi aku mega minta ampun enti sema ka utai ke ditusi aku bisi tachat bisi enda nyentuk bisi enda manah. Sekumbang aku ke merindang kita menyadi ukai ketegal aku ka kenda nya menyadi au. Penimpang nya mega nadai nya nyadi ke peminta aku menyadi. Tang ti manah ba kita munyi ku aku ukai mega nya ari aku utai tu ari runding ari karya laban aku enda ngena teks. Aku nadai ngena nama-nama. Mayuh bisi bala aku udah angkai studio meda aku merakam. Utai nya bemain dalam runding aku, dalam ati ku meh nya, nya meh utai disebut aku menyadi jalai cherita nya mechah ke nya utai nya ulih lalu bejalai. Nya meh ke bisi ba nya meh ke bisi menyadi aku enda nemu nyebut lalu madah lebih ari nya. Laban aku ngingat kediri empu menyadi lebuh aku ke nusi ensera Junau suba. Makin aku ka berunding naip nyu ngasuh aku ngelusu agi menyadi. Ah ditaip aku lagi baka nya meh utai sebut aku pia ku jaku aku menyadi nya alai aku nyunda naip. Kapa aku naip nya. Lagi sama ga utai ke disebut utai ke pansut ba untak nya ku ati ku din. Nya malai nyentuk ke sehari tu aku lalu nadai naip skrip skrip Danyi Panggau Libau menyadi. Semina cherita Rumping uhh part keterubah siri pertama laban nya ditulis anak aku tang diseruri aku ditambah ka aku. Nyentuk ka cherita Rumping siri kedua mega bisi ditulis iya tang ditambah ka aku laban aku udah nya nyu ujung Ka ngasuh rumping tu tama ba danji Panggau Libau nitihka peminta kita. Nya alai nyu tama dia mega cherita rumping tu menyadi. Haa. Nya alai da kenang kitai panjai ke bukai menyadi nadai entuta mayuh utai ulih dipadah ka aku ditu. Aku ngarap kita menyadi sapa-sapa kita ke bisi nerima utai ke baka nya sekumbang ke ninga ensera aku. Tau inbox aku ba Facebook tau mega whatsapp ba whatsapp aku menyadi. Nadai nyadi ke penanggul. Facebook aku endang nama aku empu Richard Tias Changgan. Inbox aku aja. Nya alai iya ba runding aku menyadi beketu aja nya nadai nya nyadi ke penanggul. Enti kitai bemimpi kadang-kadang kitai meda cherita antu cherita jipun. Cerita antu Korea kadang-kadang nangi meh kitai asai ke tama mimpi cerita antu nya ke dipeda ba TV. Haa baka nya mih menyadi. Taja pen sera tu enda dipeda kitai tang kita ulih menela meda ngena ati laban kita ulih nitihka aku. Maya kitai ketawa, ketawa mega kitai sama-sama. Maya kitai ketusah ba genteran ketusah nyabak menyadi meliar mega ai mata kitai. Kelebih agi lebuh aku ke ngaga ensera junau semalau lemai suba. Enda ku ngayah ke kita menyadi. Genteran pemadu pedis ditusi aku meh nya inya ba genteran indai junau ke parai tudah runai. Amat enda berasai aku menyadi tak neritik ai mata aku. Nyu teketu aku meh nya berumban aku ngetu kediri empu enggai ke kelalu didinga bala peninga. Enti kita berunding ke baru menyadi enda patut aku baka nya. Munyi kurang ngelakun diri empu kelalu ke nya. Tang sigi baka nya mih iya menyadi laban jiwa watak kitai tunda sebaka nya alai ku ngumbai RTC enda sama baka. chara orang bukai nusi ensera lalu orang bukai mega enda sama baka aku. Orang bukai bisi pengelebih, aku mega bisi pengurang penimpang iya menyadi. Tang aku seulih-ulih aku endang sigi nguna chara aku enda niru sapa-sapa. Ba sentang kitai ke ketawa, sama bela ketawa ketawa kitai. Ba sentang ke sinu, biar kitai sama-sama sinu menyadi enda ngawa anang peduli ke nya, nya karya kitai, nya pengerindu kitai, nya chara kitai. Lalu maya nya mega aku menyadi enda peduli ke komen sapa-sapa. Berengkah ari nya, ari ensera junau aku ngasaika aku patut ngena chara tu, nya meh chara aku. Ingat kita pelawa aku menya, aku enda ingat ke tusun ba tusun ni aku meh nya menyadi. Lebuh tudah runai ke kumbai orang ngandung ke anak ampang alai ke tu ke nya, iya enggai madah ke diri empu jadi enggau kemping padi menyadi laban nya udah sumpah jadi enggau sebayan. Meh nya iya ke madah ke sida serumah dia iya udah iya ke madah nya tadi iya lalu tumbang. Nya tang nya ukai parai tang ba ba genteran nya tadi nya parai. Nya meh tudah junau ke nyabak mangku indai runai iya ngasai ke diri empu nadai agi orang enggau iya dalam pengidup. Pu pedis amat ku nusi meh nya menyadi akai amat amat nyungai mata aku nyu nyu ke dada kai mata menyadi nyu ke beli labuh terus terang ku meh nya. Siti agi aku enda entu ulih ngetat ke diri empu nyabak mega menyadi maya aku nusi. Ba sentang junau ke depangka ke keling lebuh iya ke depanggau. Taja iya semina ensera menyadi tang bisi amat nanchum dalam ati. Pia mega menyadi ba genteran ke bukai mayuh utai nya ngelabuh kai mata taja pen kita ninga aku baka ke belakun ngaga diri empu bekenya. Pandai enda nemu amat sanu tu ngumbuk kitai baka tu. Kitai ke debai iya. Ukai aku ngemai menyadi munyi ku aku, aku endang segi baka nya. Enggau aku aku empu mansut ke ai mata. Enda aku ngayah kita. Tang kati ku nya menyadi au iya belakun tang ukai delakun ke. Ai mata nya amat pansut. Enda bula. Ti maya ketawa menyadi maya ke munyi ku aku baka cherita tudah sapa nya tadi ba ba menteran junau nya maya kita nyebut menyadi mayuh amat junau ke nyabung manuk junau ke nyukung ngo sigi ka ketawa menyadi aku enda ulih tat ah nya alai kita ninga aku bensera kadang kadang ketawa aku enda da pampul aku nya meh aku. Enda ngelakun, enda bula-bula. Baka tudah Uncha, ah Unching enggau Pengulu Nyimbang ke betemu enggau antu. Nama nya mit amat, pia ku jaku. Antu nama seduai? Eh antu kerengit. Baka nya menyadi. Utai tu munyi ku jaku spontan utai nya pansut ari mulut aku. Laban aku sigi enda ngena skrip. Sigi baka nya. Baka tudah emparan enggau junau ke selalu bekelakar nya pen baka nya meh menyadi. Utai nya spontan datai ngagai aku. Lalu ba genteran aku ke sinu mega uhh penatai nya bur sebayan ba tuchung Bukit Bendam. Lebuh iya ke mantap Bujang Lang. Apu menyadi bentang nya. Nyu nyintak seput aku nusi iya. Iya enti aku enda baka nya menyadi aku maya aku nusi sida nya asai ke meda situasi endur nya. Nya aku nyebut iya. Utai nya taja pia enda ba mua mata aku tang aku aku ngemai diri empu ngagai endur nya. Baka ni ku gamal tuchung Bukit Rendam. Baka ni ku gaya emparan tu tadi datai. Aa nya iya menyadi. Utai ke endang segi diadu ke aku lebuh maya aku bekarya. Nadai hebat, enda hebat kitai menyadi ke bendar iya. Tang kitai ka. Hebat tu anugerah Petara, ukai nuan ke hebat tang Petara, Tuhan dah meri dih bakat atur ke bekenya. Nya alai nuan, nuan ka ke enggai nguna utai nya. Bekenya mega menyadi baka kita nyukung aku. View mega subscribe mega menyadi di ka ke enggai nyukung bansa diri ha nya mih menyadi. Nya alai menyadi nyu mayuh kenang aku ai ke nyu melalut melalut utai ke sebut nyu enda tentu biga nyu enda manah ke nyu dinga ne menyadi hahaha sayau ke nyawa menyadi kena bensera pamam galau mimit mimit enda tau sebut magang huh nya alai mupuk dulu aku menyadi au ba kenang ku ke sekali tadi ngenang mimpi bala menyadi kitai ke ulih betemu enggau sida ke dalam sera ku tu taja dalam mimpi kita udah betuah menyadi. Meda nya tadi segala nyengenda taja ba mimpi tubuh endu benang mas. Burak iya madah. Cute mega lalu selampai ngian endang amat bajik. Nya alai mupuk dulu aku menyadi terima kasih.